Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 5 tarík Me 2020, mongolbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. 29 zon foóñsai diyé Basancá diyat buçottí tuli. Fanir rastattí emdad ókkol foóñiccé ek kiyafot. Bormát hóbori azadi dibálla zor diyé dec bidecor midiyar daye. Jamaniye Bormár torkilla dede modot ókkol goijjé bon. Sinar címattí Bormát manúic wapes góledde ere bicí icca Arkanor. Hóboror tofsil. Gelle cónibare Teknafor ere kulot oijjé de nottí hom az hom 29 zon Rohingyare Basancá diyat foóñsai diyé. Ítarare Bangladecor nevir rehbarir nise Basancá diyat nigiyé goi buli Refugee Relief and Repatriation Commissioner Mehbub Alam Talukdare hoiyé. Dec bidecor NGO uggúaye Rohingya ókkolore Malaysiat foóñsai dibálla Bangla thiañ 90 házarottí 1 lak thiañ dóre diyé. Malaysiaye no gosé de etolla NGO íbaye manúic íinore Bangladec wapes foóñsai dibálla hoiyé buli Adam Códor ekzone hoiyé, zibáye NGOr nam zahér no goré. Korona vairas faradde woktot Rohingya beggór kemp ókkolore hókumote noiya manúic ókkol nize seder beder goittó nosádde etolla doijjattí basai lodde manúic ókkolore Basancá diyat foóñsai dedde buli dec bidec wozire hoiyé. Honó ekzon Rohingya Bangladecot noiya óile íbattí Basancá diyat sahara luwa foribó buliyó hoiyé. Arkanor beggór kemp ókkolot Romadonor emdad ókkol fanir rastattí foóñiccé goi, ziín Ko Kyaw Ni Mi Myo Pyar emdadi dustó ókkole de faraiyé de. Age zai 550 gór asé de Undoji kempot, Sintamo kempoto emdad foóñsaibar asé, zere emdad dibálla dustó ókkolore aros gorá giyé. Emdad dibálla Undojittí Janab Muhammad Alam, contact number 09427305404, Anauye Sekher, Ko Zaw Win Hlaing, 04887735006, Sintamo kempor Ko Khin Maung Lwin, 09441865217 edde Ko Kyaw Ni Mi Myo Pyar, 09431624006 loi rabta gorí faribá. Decór mocuwara doiya hasti Daw Aung San Suu Kyi ye rehbari goredde Awami Jumhuri hókumotor torfottí dimokrasi sistem amolot aníbo hoi diyé de wada mozin aham buniyadi hissa hóboror azadi furafuri amolot aní dibálla New Yorkor CPJ hóbori nomainda ókkolor hédmoti difa gorá dái zibáye gelle hailla zor diyé. Gelle 3 tarík dec bidec hóboror azadir dinor babote Bormát hóbori azadi hódor baáre fori giyé goi de íinor nize samna goijjé de Bormár hóbori reportar hodune Voice of Americare zanaiyé. E dinor din Bormár hóboror samacár fuañti hóbori azadir lorait háte hát milai tiyai zaibo buli Committee to Protect Journalists, CPJ r Asia dec ókkolor zimmadar Steven Butler ye hoiyé. Bormát hóbori intarnet websait ókkol bon gorí don, aicá zaba goré de etolla hóbori editar ókkolore dóri seza don, endilla hóbori azadir uore zordar sipsap diya aijjó asé buliyó hoiyé. Bormár Jamanittí Torkir modot diya ókkol tiya gorái felai ahám modot ókkolore European Unionor madiyomottí dibo buli European Unionor Bormálla nomainda Mistar Christian Schmidt e íbar Twitterottí zanai diyé. Bormár mazé insáni hók ókkolore kodor gorí zanibar irada loi Jamaniye Torkir modot ókkol tiya gorái felaiyé buli hoiyé. Jamaniye hodún decór modot tiya goráiye de ere Borma, Nepal, Sri Lanka cámil asé. Aijjó loti Jamaniye dec bidec Torkir monsuba ókkolore dec bidec loi mili amol gorár ejensi GIZ edde KfW dái Torkir benkor duara modot ókkol gorédde. Ehón GIZ e Bormát noiya Torkir monsuba ókkol ar amol nogorér, ziín furan monsuba ókkol accíl iín furafan gorí dedde buli GIZ or adikari hodúne hoiyé. Sina Yunan elaka de Maingla Khas elaka sairottí Maingya mazé gosái diyé de ham goré de manúic 369 zonot bicí icca Arkanor zin Mainglat mazé kéti ókkol goittó. Iín tisára dhái ítararé 21 din sehétor nozorbon rakí baade zar zar elakat taré taré foóñsai diyé. Ere e 369 zonor mazé 55 zon Céñ elakattí, Sagaing Daingor 10 zon, Mogoi Daingor ancto zon, Pogur 13 zon, Irawadi Daingor fañs zon, Rengunor ek zon, Mu ek zon edde baki 276 zon bekkún Arkanor nojuwan ókkol buli hoiyé. Arkan News ore tawajjo di tiyan diyó de yíanolla cúkuriya.